марха хьуна и бехкамаш кхочуш хилчий бен, хьан марха хьоьгара къобал хуьлуш дац. Хьуна тӀедугӀуш а дац, цхьацца къобал хуьлуш дац. Царах дуьххьарлерниг хьо бусалба хилар. Хьо бусалба ца хилча, ахь мел чӀогӀа марха кхабарх пайда ма бац хьуна. ШолгӀа, хьо кхетам чохь хилар. Кхетам чуьра ваьллачо марха кхаьбча, цуьнгара кхочуш дац иза. «رفع القلم عن ثلاثة», кхаанний тӀера къолам хьалаайбина бу. Царна юкъера ву: «والمجنون حتى يفيق», аьлла. Коьрта кхетам чуьра галваьлларг, тамйиз бац цара. Жима беран тӀехь ма дац, цо кхаьбча, цунна кхаьбча, доггар, ворхӀ кхаьчча тамйиз бу. Оцу ворхӀ кхаьчча хилар бац цара. Оцу хенахь дуьйна асхьабаш шаьш Ӏамадора бераш марха кхабар. Цул хьалха, цу марха кхаьбча, цунна ша хӀун дуьйцу ма цу тӀехь, цуьнгахь кхетам бац. Кхетам ца хилча, цунна ният дан йиш яц боху цара. Хьо Ӏибадат деш хьан ният ма деза, хьан ният цуьнгахь ца хилча, цуьнгахь Ӏибадат ца хуьлу боху цара иза. ДоьалгӀа, ал-къудра, и кхаба могушалла йолуш, ницкъ болуш, ницкъ хила беза хьоьга, ницкъ ца хилча хьуна тӀедугӀуш дац, къанвелла ву хьо, я могуш вац хьо, икъома хьан йо хьо, хьайн махкахь хилар. Мусафир волчу хьуна тӀедугӀуш ма дац, кхаба йиш ма ю хьуна, амма хьуна фарз дина тӀедугӀуш дац. Зудчун хьокъехь даладо цара, الانقطاع من الحيض والنفاس. Зудчун ламаз деш йоцучул хан ю, хӀора баттахь цунна хуьлуш, юхакхечучул хан ю, хьайд, и доьзалхо дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа, тӀаьхьа догӀуш долу и цӀий, ачнах ю, и цӀий сецна хила дезаш ду цу шинна. И цӀий догӀуш долуш цунна кхаба бакъо яц цу шинна марха кхаба. Хьарам ду цу шинна оцу хенахь марха кхабар. Амма цул тӀаьхьа тӀекхаба дезар ду цунна.